מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ ז עמוד א'. לאמיר הייבן דף נ ו עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די משנה. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די משנה, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן, א פרוי וואס איז א בת כהן, זי קען עסן תרומה ביי איר טאטנ'ס שטוב. די מינוט וואס זי האט חתונה, אויב דער מאן איז נישט קיין כהן, איז אוודאי פארלירט זי יעצט דעם זכות, מער קען זי נישט עסן תרומה. אבער, אויב לאמיר זאגן מען גט זיך, אדער לאמיר זאגן דער מאן איז דא געשטארבן, קען זי צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב און דארטן קען זי גיין עסן תרומה. נאך א אינטערעסאנטע הלכה איז דא, לאמיר זאגן א בת ישראל וואס איז געווארן א כלה און איר חתן איז א כהן. יעצט מיר ווייסן מדאורייתא באמת מעג זי שוין יעצט עסן תרומה. רבנן האבן גוזר געווען, רבנן האבן מורא געהאט, אז איך וועל דיר יעצט אלס כלה לאזן עסן תרומה, עסטו אהיים נעמען צו דיך צו דיין טאטע'ס שטוב, עסטו יעצט אהיים נעמען תרומה, און עסט עס אויסטיילן פאר די משפחה, און למעשה קוק אהער, דו אלס כלה דו מעגסט אפשר, אבער זיי מעגן דאך נישט, וועלן זיי האבן תרומה, און פארדעם איז דאס אסור. די הלכה איז אבער ווי רשי ברענגט א משנה אין כתובות, א משנה ראשונה, זאלסטו וויסן, אויב די חתונה שלעפט זיך, דאס הייסט ס'איז אנגעקומען די צייט וואס באמת דארף מען שוין חתונה האבן, און פאר עפעס א געוויסע סיבה שלעפט זיך עס, איז יעצט די חתן, ס'איז זיין עול זי אויסצוהאלטן, און דאס מיינט אויך אז זי מעג שוין עסן תרומה יעצט, זי קען נעמען זיינס א תרומה און דאס עסן. איז די שאלה איז יעצט, ווען דער כהן, ס'טויגט נישט, דער שידוך איז נישט ריכטיג, מ'טאר נישט וואוינען אויף אזא שידוך, ווי למשל די משנה ברענגט אונז, אלמנה לכהן גדול און גרושה וחלוצה לכהן הדיוט. אין אזא פאל וואס די אלמנה זי גייט יעצט חתונה האבן מיטן כהן גדול, וואס אוודאי דאס איז א לאו, אדער לאמיר זאגן א גרושה אדער חלוצה זי גייט חתונה האבן צו א כהן הדיוט, די גרושה זאל חתונה האבן מיט אים איז דאך אויך א לאו. איז די שאלה איז יעצט, ווי קוק איך דאס אן? און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי רש י איז מסביר, באמת דא ווער די כלה איז קען מען זאגן סיי צו זי איז א בת ישראל סיי אז זי איז א בת כהן. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר זאגן די אלמנה זי גייט יעצט חתונה האבן מיט א כהן גדול, ס'איז יעצט געווען דא אירוסין, אירוסין מיינט מ'האט זי מקדש געווען, יעצט למעשה זי אליינס איז א בת כהן, און די שאלה איז יעצט קען זי אהיים גיין דערווייל און עסן ביי איר טאטן תרומה, אדער זאג איך ניין, איין מינוט, דו גייסט דא יעצט מאכן א ביאה פסולה, דו גייסט יעצט וואוינען מיט א כהן גדול, יעצט האסטו שוין פארלוירן דעם גאנצן זכות דו מעגסט שוין נישט עסן תרומה. אדער זאג איך ניין, דערווייל איז נאך גארנישט געשען, אין הכי נמי די מינוט וואס זי גייט טון אזא זאך ווערט זי א חללה, און פארדעם ווערט זי טאקע אסור בתרומה, אבער די מינוט, די מינוט איז נאך גארנישט געשען. די זעלבע שאלה האב איך אויכעט ווען זי איז א בת ישראל און זי גייט יעצט ווערן א פרוי פון א כהן גדול. יעצט די פאקט וויבאלד זי איז אלמנה אוודאי מעגן זיי נישט וואוינען צוזאמען. אבער די קידושין אליינס דאס איז חל. זי וועט יעצט קענען כספו פון דעם כהן גדול. און די שאלה איז יעצט וויבאלד די מינוט ס'איז אנגעקומען די צייט וואס מ'דארף חתונה האבן, למעשה שלעפט זיך עס, האט זי באמת א היתר צו גיין עסן תרומה? און די שאלה איז יעצט איין מינוט, דער מאן, דער חתן, ענק מעגן נישט וואוינען צוזאמען. קען זי אבער זאגן יא אבער די מינוט האב איך נאך גארנישט עובר געווען, אין הכי נמי ווען ס'וועט זיין א ביאה דעמאלטס וועט זיין א מורא'דיגע פראבלעם, דעמאלטס וועל איך ווערן א חללה, דעמאלטס אוודאי וועל איך ווערן אסור בתרומה, אבער יעצט אפשר אלס כלה, דערווייל איז נאכנישט געווען קיין איסור, איז אפשר די מינוט מעג איך יא עסן תרומה. און אויף דעם זאגט די משנה, לאמיר דא ברענגען די ערשטע שיטה, די הלכה איז לא יאכלו בתרומה, סיי די בת כהן זי קען מער נישט עסן תרומה ביי איר טאטנ'ס הויז, פארוואס ווייל זי גייט יעצט גיין מאכן א ביאה וואס איז א איסור, זאגט זי זאלסט וויסן יעצט האסט שוין פארלוירן דעם זכות, און סיי די בת כהן קען נישט עסן פון איר מאן, פארוואס ווייל למעשה וואס עפעס, ענק מעגן עפעס חתונה האבן, דא גייט קומען א בעילה באיסור, און אויב זאלסטו וויסן יעצט שוין פארלוירן דעם זכות מילא קענסטו נישט עסן קיין תרומה. מה שאין כן רבי אלעזר ורבי שמעון, זיי האבן געהאלטן אין מכשירין. זיי האבן געהאלטן די בת ישראל מעג צוריק אהיים גיין צו איר טאטנ'ס שטוב און עסן דארטן תרומה, נישט קיין שום פראבלעם, ווייל די מינוט האט זי נאך גארנישט פאלש געטון, די מינוט איז זי נאכנישט קיין חללה, און אויב אזוי אוודאי קען זי צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב און עסן תרומה דארטן. אז אויך די בת ישראל, דערווייל איר מאן דער כהן גדול, דערווייל האט מען נאכנישט עובר געווען, זי איז נאכנישט קיין חללה, יעצט האט זי די זכות זי קען זיך אויסהאלטן פון זיין געלט, אויב אזוי מיינט עס אויך זי מעג עסן תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן די מינוט מעג זי עסן תרומה פון איר מאן. יעצט די משנה גייט מיט א step ווייטער, און די משנה זאגט אונז, לאמיר זאגן טאקע די אלמנה זי האט חתונה געהאט מיטן כהן גדול, אוודאי ס'איז געווען א איסור, אוודאי איז זי געווארן א חללה, און ווי לאנג זי וואוינט דא מיט דעם צוזאמען אוודאי נישטא קיין שום היתר נישט, זי קען אוודאי נישט עסן תרומה, זי איז א חללה. נאר וואס די שאלה איז, לאמיר זאגן נתארמלו, לאמיר זאגן די כהן גדול איז געשטארבן, או נתגרשו, אדער לאמיר זאגן זיי האבן זיך אויך גע'גט, און די שאלה איז יעצט, איין מינוט, איך בין דאך א בת כהן, לאמיר צוריק גיין צו מיין טאטנ'ס שטוב. אדער איך בין א בת ישראל, לאמיר גיין חתונה האבן צו א צווייטן כהן, וואס איז די שאלה יעצט, מעג איך דאס טון צו נישט? און אויף דעם איז די משנה מחלק און זאגט די משנה אזוי, מן הנישואין, אויב דער כהן גדול לאמיר זאגן מיט די אלמנה, זיי האבן שוין געהעריג חתונה געהאט, און יעצט איז ער געשטארבן, יעצט איז דער כהן גדול גע'גט מיט זי, דעמאלטס אוודאי פסולות, איז זי שוין אסור, זי איז שוין געווארן א חללה, און ממילא אלס חללה זאלסטו וויסן דאס גייט נישט אוועק ווען דער מאן איז געשטארבן, דו ביסט א חללה און פארדעם, דו קענסט, אלס בת כהן קענסטו נישט אהיים גיין צו דיין טאטנ'ס שטוב. דו קענסט נישט עסן דארטן תרומה, און אזוי אויך זאלסטו וויסן אז דו ביסט בת ישראל, און דו ווילסט יעצט חתונה מיט א צווייטן כהן, ניין דו ביסט א חללה, א חללה טאר נישט חתונה האבן מיט א כהן. אבער אויב ס'איז מן האירוסין, אויב ס'איז אבער מן האירוסין, אין אנדערע ווערטער, די כהן גדול מיט די אלמנה, ס'איז נאר געווען דא אירוסין צוזאמען, און יעצט קלערט זי איין מינוט, okay, די כהן גדול איז געשטארבן, אוי נאך א מזל איך האב נישט עובר געווען, okay, די כהן גדול איז געשטארבן, איך וויל אהיים גיין צוריק צו מיין טאטן, איך בין דאך א בת כהן, לאמיר עסן דארטן תרומה. אדער איך בין א בת ישראל, יעצט וויל איך חתונה האבן מיט א אנדערע כהן, וואס ער איז א כהן הדיוט, וואס מיט אים מעג איך חתונה האבן. אויף דעם די הלכה איז כשרה, זאלסטו וויסן, דא איז די שמיטה. און אפילו רבי מאיר וועט מתיר זיין דעם פאל. פארוואס מעג זי יעצט צוריק אהיים גיין? ווייל די גאנצע פראבלעם וואס רבי מאיר האט געהאט מיט ארוסה, אז זי מעג שוין נישט עסן, ווייל דא קומט עפעס משתמרת לביאה וואס איז אסור פאר זי. אבער דא היות איר חתן דער מאן איז דאך געשטארבן, און אויב אזוי קומט דאך נישט יעצט א ביאה פסולה, אויב אזוי זאלסטו וויסן יעצט קענסטו אהיים גיין עסן תרומה ביי דיין טאטן שטוב. אה דו ווילסט חתונה האבן מיט א כהן א צווייטן וואס ער מעג חתונה האבן מיט דיך, יא געזונטהייט דאס קענסטו טון, ווייל יעצט האב איך שוין נישט קיין מורא עפעס א איסור קומט, און פאר דעם זאגט די משנה לכולי עלמא זאלסטו וויסן, כשרות, די בת כהן קען צוגיין צו איר טאטן שטוב קען זי עסן דארטן תרומה, די בת ישראל קען יעצט גיין חתונה האבן צו א כהן. זאגט די הייליגע גמרא, תניא אמר רבי מאיר, רבי מאיר וויל אביסל באשטעטיגן זיין הלכה, וואס ער האט מיר דא געזאגט זאלסטו וויסן, דו האסט דא געמאכט אירוסין, דו ביסט געווארן א כלה לאמיר זאגן פון א כהן גדול, זאלסטו וויסן די מינוט יעצט האסט שוין פארלוירן דעם זכות דו מעגסט שוין נישט עסן תרומה, נישט ביי דיין טאטן שטוב, אדער נישט דו בת ישראל קענסט גיין צום פון דיין מאן נעמען זיין תרומה. און ער וויל דא זאגן א אינטערעסאנטע קל וחומר, און ער זאגט אזוי, ומה קידושי רשות אין מאכילין, מה דאך ווען דו האסט א בת ישראל וואס גייט חתונה האבן צו א נארמאלע ישראל, איז אוודאי מעגן זיי חתונה האבן צוזאמען, אוודאי ס'איז אלעס כשר וישר, איז מעג זי יעצט נישט עסן תרומה, זאלסטו וויסן קידושי עבירה לא כל שכן, קידושי עבירה, דא וואס זי גייט צו א כהן גדול, זי גייט חתונה צו א כהן גדול, אוודאי און אוודאי מעג זי שוין נישט עסן תרומה. נאר באמת וואס דו טראכסט, פרעגט די גמרא גלייך אפ, אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו אים, כ'פארשטיי נישט דיין קל וחומר בכלל, וואס איז די שייכות צווישן א בת ישראל וואס האט חתונה צו א צו א ישראל, צו אונזערע מעשה דא ווען איינער גייט חתונה האבן צו א כהן? זאגט ער לא, אמרו לו, זאגן זיי צו אים לא, וואס א צושטעל איז דאס? אם אמרת בקידושי רשות, ביי קידושי רשות א בת ישראל צו א ישראל, שכן אין לו להאכיל במקום אחר, ווי קומט דער ישראל בכלל אז ער זאל זי געבן עפעס א היתר אז זי זאל קענען עסן תרומה? ער איז א ישראל, זי איז א ישראל, בכלל ווי קומט דא בכלל אין באטראכט אה, זאלסטו וויסן, אה, ער קען זיי נישט געבן דעם היתר צו עסן תרומה. נו, אוודאי קען ער דאס נישט טון. האסט אמאל געזען אז ערגעץ קען ער יא געבן? אז ער קען גיין מתיר זיין פאר עפעס א צווייטן מענטש אז יענער מעג וועגן אים עסן תרומה, איז דאך נישט דא. תאמר בקידושי עבירה, שכן יש לו להאכיל במקום אחר. מה שאין כן ווען עס קומט צו די כהן גדול. די אלמנה, פאר זי מאכט ער אפשר קאלע. אבער פאר א צווייטן, ווען לאמיר זאגן ער האט חתונה מיט א מיידל, אוודאי דורך דעם וואס די מיידל האט חתונה מיט אים, מיטן כהן גדול, מעג זי יעצט אנהייבן צו עסן תרומה. און אויב אזוי קען זיין אזוי ווי דער כהן גדול איז ביכולת צו גיין געבן דעם היתר, אה, דו מעגסט יעצט עסן תרומה, ווייל דו ביסט א מיידל, אונז מעגן וואוינען צוזאמען, קען ער זי יעצט ערלויבן, דורך דעם marriage קען ער זי יעצט ערלויבן צו עסן תרומה. קען פונקט אזוי זיין אז ער קען דאס טוען פאר א פרוי וואס איז יעצט געווארן זיין כלה און אפילו ס'איז אסור צו וואוינען צוזאמען. אדער קען זיין אז ער נעמט יעצט אויך דו מעגסט ווייטער עסן ביי דיין טאטן שטוב. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן די גאנצע קל וחומר וואס דו ברענגסט מיר דא, איך פארשטיי נישט וואו ס'הייבט זיך אן, איך פארשטיי נישט וואו ס'ענדיגט זיך, איך פארשטיי בכלל נישט די גאנצע געדאנק דערפון. און פאר דעם זאגן זיי צו רבי מאיר, איך פארשטיי באמת נישט וואס דו זאגסט. און עיין בראשונים, באמת מ'מוטשעט זיך זייער שטארק, וואס איז בכלל געווען דא די הוה אמינא פון רבי מאיר? מה דאך א כשר'ע אירוסין, זעסט דאך דארטן די מאן קען גארנישט טון פאר זי. יא אבער וואס איז שייכות? ער האט דאך בכלל נישט קיין שייכות מיט כהונה. און אויב אזוי וועגן דעם אפשר. און וועגן דעם עיין בראשונים, מ'מוטשעט זיך זייער שווער מיט דעם שטיקל. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, זאגט רבי אלעזר בשם רבי אושעיא, פצוע דכא כהן, ווען איך זאל האבן א פצוע דכא, די תורה זאגט אונז, פצוע דכא, לא יבוא פצוע דכא וכרות שפכה בקהל השם. דאס זענען געוויסע מענטשן וואס זיי קענען נישט האבן קיין קינדער, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, לא יבוא בקהל השם, זיי מעגן נישט חתונה האבן מיט א אידיש מיידל. מען וועל זען וואס צו ס'איז דא היתרים פאר דעם, איז דא עפעס אן עצה פאר דעם, אפשר גרים קען זיי חתונה האבן, וועלן מיר באלד שמועסן אביסל מער וועגן דעם. אבער על כל פנים דאס איז זיכער, מיט א נארמאלע אידיש מיידל מעג ער נישט חתונה האבן. די שאלה איז, חוץ דעם וואס ער האט דעם פראבלעם פון פצוע דכא, איז ער אויכעט א כהן. און די שאלה איז יעצט שקידש בת ישראל, ער איז געגאנגען צו א אידיש מיידל און האט זי מקדש געווען. די שאלה איז יעצט, קוק, ער איז דאך א כהן, דורך דעם וואס ער איז א כהן יעצט, ערלויבט ער זי יעצט דורך זי קען יעצט גיין עסן תרומה, אדער ניין זאג איך איין מינוט, דו ביסט דאך א שטיקל א פראבלעם דא, דו ביסט דאך איינער וואס איז א פצוע דכא, איך וואלט באמת בכלל נישט געמעגט חתונה האבן מיט דיך. און באמת אז מען טראכט אריין, איז דאס זייער ענליך צו די שאלה וואס מען געהאט אין די משנה. ווייטער דו האסט דא א כהן גדול וואס האט גענומען א אלמנה א פרוי וואס ער טאר נישט נעמען. דא האסטו א פצוע דכא, א מענטש וואס איז א כהן טאקע, אבער ער האט א פרוי וואס ער טאר נישט נעמען. און פאר דעם זאגט ער בשם רבי אושעיא זאלסט וויסן באנו למחלוקת ר' מאיר ורבי אלעזר ור' שמעון, לכאו' די זעלבע מחלוקת וואס מען געהאט אין די משנה צווישן ר' מאיר אויף איין זייט און רבי אלעזר מיט ר' שמעון אויפן אנדערע זייט, די מחלוקת לכאו' קען איך אריבער נעמען צו אונזערע מעשה דא. פארוואס? לאמיר עס אויסטייטשן. לר' מאיר דאמר משתמרת לביאה פסולה איז דאורייתא לא אכלה, ווי ר' מאיר האט דאך געזאגט אין די משנה אז יעדעס מאל וואס איז משתמרת לביאה פסולה, דאס הייסט יעדעס מאל ווען איך ווייס אה די נעקסטע סטעפ איז גייט דא זיין א ביאה פסולה, מיינט עס אז וואס? אז מעג שוין נישט עסן קיין תרומה מדאורייתא? מעג שוין נישט, מעגסט נישט גיין עסן תרומה דאורייתא, אויב אזוי הא נמי לא אכלה, איז דא ממש די זעלבע מעשה אויכעט, יא דו האסט יעצט גענומען א בת ישראל, איך ווייס דו ביסט א כהן, אבער דו ביסט א פצוע דכא, מיט דיך מעג מען נישט חתונה האבן, יעצט די מינוט ס'איז געווען א אירוסין, די מינוט אפשר האט מען נאכנישט עובר געווען, אבער למעשה ס'קומט דא די נעקסטע סטעפ, ס'איז משתמרת לביאה פסולה, יא? אויב אזוי האלט ר' מאיר אזוי ווי אין די משנה האט געזאגט, אה איין מינוט, דאס מיינט שוין יעצט איז שוין גלייך אסור צו עסן תרומה, איז דא אויך ביי די פצוע דכא, האסט מקדש געווען א אידיש מיידל, שיין, זייער פיין און וואויל, אבער למעשה, מען טאר דאס נישט טון, קומט יעצט די נעקסטע זאך ביאה פסולה, אויב אזוי ביסטו אסור צו עסן בתרומה. מה שאין כן לרבי אלעזר ורבי שמעון דאמרי משתמרת לביאה פסולה דאורייתא אכלה, מה שאין כן לפי די דעה חולקת רבי אליעזר, רבי אלעזר סארי ורבי שמעון וואס זיי האבן געהאלטן ניין די משתמרת לביאה לפסולה דאס מיינט נאכנישט אז יעצט איז שוין דא א איסור און אויב אזוי מדאורייתא מעגסטו עסן אויב אזוי הא נמי אכלה למעשה זי איז יעצט קנין כספו פון דעם פצוע דכא און אויב אזוי למעשה די מינוט מעג זי עסן. און פון דעם האט די גמרא יעצט געוואלט זאגן, איך וועל דיר זאגן די מימרא פון רבי אושעיא, די זעלבע פראבלעם ווי מען האט געהאט א כהן גדול וואס גייט נעמען א אלמנה, האסטו אויך ווען די פצוע דכא זאל נעמען א בת ישראל. אין ביידע פעלער מעגן זיי נישט חתונה האבן, און אין ביידע פעלער קען איך נוצן די זעלבע מחלוקת, די זעלבע מחלוקת וואס איך געהאט אין די משנה, וועל איך יעצט אריבערלייגן צו די פצוע דכא. נאר די גמרא טענה'ט ממאי. לכאו' דארף מען אביסל בעסער פארשטיין וואס איז די צושטעל דא, לכאו' עס איז נישט קיין גוטן צושטעל. פארוואס? ווייל קען זיין אזוי. דילמא עד כאן לא קאמרי רבי אלעזר ורבי שמעון התם, קען זיין דווקא דארטן ווען לאמיר זאגן די אלמנה האט חתונה געהאט, געווען דא אירוסין צווישן די אלמנה מיטן כהן גדול, קען זיין דווקא דארטן האבן זיי מתיר געווען פאר זי זי מעג עסן תרומה, אלא דיש לו להאכיל במקום אחר. דאס איז דווקא ווייל דער כהן גדול איז באמת א מענטש, ווען ער וואלט גענומען א אנדערע פרוי וואס ער מעג וואוינען מיט זי, וואלט שוין געווען קיין שום שאלה נישט, אוודאי וואלט זי יעצט געמעגט אנהייבן צו עסן תרומה, הגם זי איז א בת ישראל, אבער דורך דעם וואס זי איז יעצט געווארן די כלה פון דעם כהן גדול, אין געוויסע מצבים מעג זי יעצט אנהייבן צו עסן תרומה. דאס הייסט ער האט דעם כח צו גיין מתיר זיין, און אויב אזוי זאג איך דיר אויך, אפילו דו האסט יעצט גענומען א פרוי וואס דו טארסט נישט, אין הכי נמי אבער די מינוט האסטו נאכנישט עובר געווען דעם איסור, די מינוט איז נאכנישט געווען קיין בעילה, און אויב אזוי דערווייל קען זי אויך עסן תרומה. אבל הכא, אבער דא ביי די פצוע דכא קען מען מחלק זיין, דאין לו להאכיל במקום אחר. ער איז נישט קיין מענטש וואס קען זאגן אה, דו ווייסט ווען איך וואלט גענומען א פרוי וואס איז כשר פאר מיך, וואלט איך זי מתיר געווען אז דורך דעם מעג זי עסן תרומה, און וועגן דעם מעגסטו אויכעט. ניין, ער מעג דאך נישט אריינקומען אין כלל ישראל, לא יבא בקהל השם. און אויב קען ער נישט אריינקומען אין קהל השם, מיינט דאס אז ער האט בכלל נישט אזא מושג ווי ער קען זאגן קוק אהער, וואלט איך ווען חתונה געהאט מיט יענע פרוי, וואלט זי געמעגט עסן תרומה, אזוי מעגסטו אויכעט. ער האט נישט איינער וואס ער מעג חתונה האבן מיט זי. און אויב אזוי וועט די גמרא טענה'ן, לכאו' קען זיין אז דווקא אין די משנה, דווקא דארטן האט רבי אלעזר מיט רבי שמעון געזאגט דעם היתר, אה, ביסט געווארן יעצט א כלה ביי א כהן גדול, דערווייל קענסטו עסן תרומה, מה שאין כן פצוע דכא, ניין ניין ניין, דו קענסט קיינמאל נישט עסן קיין תרומה. און אויב אזוי קען זיין לא אין אזא פאל נישט. די גמרא טענה'ט ווייטער, וכי תימא הכי נמי יש לו להאכיל, אפשר צו זאגן איין מינוט א מינוט, פצוע דכא האט קיינער נישט וואס ער קען זאגן אה זעסט, יענע פרוי וואלט איך געקענט מתיר זיין צו עסן תרומה. קוק אהער. בבת גרים, ס'איז דאך יא דא, ס'איז די בת גרים. דאס מיינט צו זאגן, די גרים, ווי מ'וועט באלד זען דא א גאנצע מחלוקת, ווערן זיי אנגערופן בקהל השם צו נישט בקהל השם. און אויב גיי איך מיט די הוה אמינא, אדער אויב גיי איך מיט דעם שיטה וואס האלט אז זיי זענען נישט בקהל השם, מיינט דאס אז מיט א גיורת מעג איך חתונה האבן? און אויב מעג איך מיט א גיורת חתונה האבן, מיינט עס דאך טאקע אז ער קען זי יעצט אנהייבן צו געבן תרומה דורך דעם. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין, והא מיבעי ליה לרבי יוחנן מרבי אושעיא, ולא פשיט ליה. דאס וואס דו זאגסט אז די פצוע דכא מעג חתונה האבן מיט א גיורת, איז גארנישט אזוי פשוט. דאס איז גראדע א זאך וואס מען האט געפרעגט רבי אושעיא און ער האט עס קיינמאל נישט פארענטפערט הייסט ער איז נישט געווען זיכער אויף דעם. אין אנדערע ווערטער, לפי רבי אושעיא, האט דער פצוע דכא נישט קיין צווייטע פרוי וואס ער קען זי גיין מתיר זיין, אה קוק, וואלט איך ווען חתונה געהאט מיט יענע פרוי, וואלט זי, וואלט זי געמעגט עסן תרומה? וואלט זי געמעגט עסן אלעס? פיין מעגסטו אויכעט. און אויב אזוי לכאו' קען איך קומען מחלק זיין. פצוע דכא זאלסטו וויסן, ענק זענען אסור חתונה צו האבן, דער פצוע דכא האט קיינמאל נישט קיין option פאר וועם ער קען זאגן אה, דו מעגסט עסן תרומה וועגן מיך, און אויב אזוי פאר דער פרוי וואס האט יעצט מקדש געווען קען ער דאס אויך נישט טון. מה שאין כן ביי די כהן גדול, ווען ער זאל נעמען א אלמנה, אין הכי נמי זיי צוויי מעגן נישט חתונה האבן, אבער די כהן גדול זאגט קוק כ'האב טויזענטער פרויען, מיליאנען פרויען וואס איך קען זיי זאגן אה לאמיר חתונה האבן צוזאמען, ביסט א מיידל יא לאמיר חתונה האבן צוזאמען, און פאר דעם מעגסטו יעצט אנהייבן צו עסן תרומה. און אפשר דארף מען אזא פאל, וויבאלד די כהן גדול האט שוין א option וואס פאר יענער קען ער מתיר זיין, פיין קען ער אויך מתיר זיין פאר זיין ארוסה וואס באמת מעגן זיי נישט חתונה האבן צוזאמען. מה שאין כן פצוע דכא האט נישט די option. איין גיורת ביי פצוע דכא. נע, רבי אושעיא אליינס האט נישט געוואוסט וואס די הלכה איז דארט ביי פצוע דכא. און אויב אזוי לכאורה איז דאס נישט קיין היתר. און אויב אזוי לכאורה די statement וואס רבי אושעיא האט דא געזאגט, זאלסטו וויסן, די זעלבע מחלוקת וואס איך האב ביי די כהן גדול קען איך איבערנעמען צו פצוע דכא, לכאורה דאס קלאפט נישט. נאר כדי צו פארענטפערן רבי אושעיא, זאגט די גמרא ווייסטו וואס, מאך אים נישט אוועק די פצוע דכא האט קיינעם נישט, ער האט יא איינעם. ווייל זאלסטו וויסן איתמר אביי אמר, אביי זאגט, הואיל ומאכילה בלא ידעה. ס'איז דא א וועג וואס די פצוע דכא איז מתיר איינעם צו עסן תרומה. דו ווייסט וועם? זיין אייגענע ווייב. וואס הייסט? אויב דער מענטש איז געווען א כהן האט חתונה געהאט צו א בת ישראל, איז געווען א כשר כהן געזונט אלעס פיין און וואויל, און האט יעצט חתונה געהאט מיט א בת ישראל. די מינוט וואס זיי האבן חתונה געהאט אוודאי זיין ווייב מעג יעצט אנהייבן צו עסן תרומה. וואס איז יעצט א יאר נאכן חתונה ער געווארן א פצוע דכא? די הלכה איז זי מעג ווייטער עסן תרומה ביז צו די נעקסטע ביאה. דא די לשון בלא ידעה מיינט צו זאגן, נישט אז זי ווייסט נישט, נאר ביז די נעקסט מאל וואס זיי זענען צוזאמען. ידעה פון לשון נקיה פון זיין צוזאמען, פון א ביאה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קומט אויס דו האסט דא א מענטש וואס איז א פצוע דכא, און נאך אלץ זאלסטו וויסן דער וואס וואוינט מיט אים, זי מעג עסן תרומה, ווייל דער מאן איז דאך א כהן, מעג זי עסן, okay, ביז טאקע ביז די נעקסטע ביאה, אבער די מינוט מעג ער עסן. אויב אזוי האסטו אזא מושג אז דער כהן וואס איז א פצוע דכא איז מתיר פאר א פרוי, וועגן מיך קענסטו עסן תרומה. און אויב אזוי זאגט אביי, אה, אויב אזוי שטימט זייער גוט, דער כהן גדול, ער האט א מענטש, אדער טויזנטער מענטשן מיט וועם ער קען זאגן וועגן מיך קען יענער עסן תרומה, אויב אזוי מיין כלה קען אויכעט אפילו ס'איז אסור צווישן אונז צוויי. פצוע דכא זאגט די זעלבע זאך, איך האב מיין פרוי וואס זי איז נאך נאך שוין קיין ביאה זייט ס'איז געשען דעם פראבלעם, מעג זי עסן וועגן מיך, אויב אזוי אויכעט מיין כלה מעג אויכעט. רבא אמר, רבא זאגט איך האב א צווייטן מהלך, הואיל ומאכילה בעבדים ושפחות הכנענים. דער פצוע דכא, ער איז א פצוע דכא שוין יארן לאנג, היינט קויפט ער זיך א עבד, היינט קויפט ער זיך א שפחה, מעגן זיי אלע עסן, לכבודו מעגן זיי עסן, וועגן אים. זעסטו ווייטער אז ער האט איינעם וואס דורך אים קען ער אנהייבן צו עסן תרומה. און אויב אזוי זאלסטו וויסן ווייטער אזוי ווי דאס שטימט לגבי דעם פצוע דכא האט דעם כח, אויב אזוי לגבי זיין כלה, זי העט אויך קענען עסן. און אויב אזוי, די צוויי פעלער פון די משנה, לאמיר זאגן דעם כהן גדול וואס נעמט די אלמנה, און דער פצוע דכא וואס נעמט א פרוי וואס ער טאר נישט, איז לכאו' די זעלבע פאל, און פון דעם איז די ווערט פון רבי אושעיא וואס ער זאגט מיר זאלסטו וויסן, די זעלבע מחלוקת וואס איך האב געהאט אין די משנה נעם איך אריבער צו דא, יא דאס איז אמת, ס'איז זייער גוט, ס'איז זייער גוט א צושטעל, ס'איז זייער פארגליכן די צוויי פעלער, און אויב אזוי פארשטיי איך עס זייער גוט. נאר למעשה האט מען דא געהאט אביי רבא, אביי ברענגט עפעס א פרוי וואס די פצוע דכא דורך אים עסט די תרומה, רבא זאגט איך וועל ברענגען עפעס א אנדערע, נישט א פרוי, מען רעדט דא פון עבדים ושפחות, וויל די גמרא פארשטיין פארוואס זאגט נישט אביי ווי רבא און רבא זאגט נישט אזוי ווי אביי, איז די גמרא מסביר, אביי לא אמר כרבא, ווייל קינא דאישות מקינא דאישות ילפינן. אונז רעדן מיר דאך דא פון א אידיש מיידל וואס זי גייט יעצט עסן תרומה ווייל דער פצוע דכא האט זי גענומען אלס ארוסה, וויל איך יעצט זוכן okay ווער נאך האט ער עפעס גענומען, דאס הייסט מ'רעדט א אישות מעשה, ווער נאך קען ער מתיר זיין אז מ'מעג עסן תרומה וועגן אים, לאמיר ברענגען נאך א אישות מעשה, אה זיין ווייב וואס האט אויך מקדש געווען, פיין, האסטו דא די זעלבע צושטעל. מה שאין כן. דאס לערן איך ילפינן, אבער ולא ילפינן קנין דאישות מקנין דעבדים, אבער גיין צושטעלן די פצוע דכא וואס האט יעצט מקדש געווען א פרוי וואס האט נישט געמעגט, צו עבדים וואס איז סתם עפעס א קנין, איז א קלאץ מבוידעם, און פאר דעם זאגט אביי דאס איז נישט קיין גוטע צושטעל. ורבא לא אמר כאביי אבער רבא זאגט ניין ניין ניין, אביי איך מיר געפעלט נישט דיין צושטעל, דו ווייסט פארוואס זאגט ער אזוי, דו זאגסט מיר מ'רעדט פון א פרוי וואס זי האט נאכנישט בועל געווען נאכדעם וואס זי איז געווארן א פצוע דכא, זאגט ער דו ווייסט אביי איך האב דאס נישט ליב, ווייל שאני התם קען זיין דארטן, דו ווייסט פארוואס זיין ווייב מעג עסן ווייטער תרומה, איז נישט אין זיין זכות, אה דער פצוע דכא געבט יעצט פאר א צווייטן תרומה לכבודו וועגן אים, נאר וואס קען זיין שכבר אכלה, היות ביז יעצט איז דאך אייביג געווען מותר, איז ווילאנג ס'נישט געווען קיין בעילה, דער היתר פארט דאך ווייטער יעצט, אבער ס'נישט דער פצוע דכא וואס געבט עס. ואביי נו, רבא האט דאך א גוטע טענה, זאגט ער ניין שכבר אכלה לא אמרינן, די גאנצע טענה פון שכבר אכלה דאס איז גארנישט. אויב ווילסטו זיך פארלאזן אז שכבר אכלה איז כאילו עפעס א היתר וועגן דעם פארט עס ווייטער, אויב אזוי לאמיר דיר זאגן דאי לא תימא הכי, אויב האלסטו דאס איז עפעס א היתר וואס פארהאלט אין איין פארן, אויב אזוי בת ישראל שנישאת לכהן, ווען איך האב א בת ישראל וואס זי האט חתונה געהאט צו א כהן, די מינוט זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען אוודאי מעג זי יעצט עסן תרומה, אבער ומת, ער איז יעצט געשטארבן, די הלכה איז, אויב ס'נישט געווען קיין קינדער, בת ישראל דו גייסט צוריק צו דיין טאטנ'ס שטוב, דארט מעג מען נישט עסן קיין תרומה, דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה, דו פארלירסט דעם כח, דו פארלירסט דעם זכות צו עסן תרומה ווייל דיין מאן לעבט שוין נישט. אויב אזוי זאגט אביי, איין מינוט, געדענקסט נעכטן האט זי יא געמעגט ווייל איר מאן האט נאך געלעבט, אויב אזוי תיכול אפשר זאל זי יעצט ווייטער קענען עסן שכבר אכלה, ווייל זי האט דאך שוין געגעסן. און מילא אויב וועסטו מיר קומען זאגן די שכבר אכלה איז עפעס א היתר וואס ציט זיך ווייטער און ווייטער, וואלט איך דערפאר אויך געמעגט ווייטער עסן אפילו איר מאן איז געשטארבן. אבער יעדער איינער ווייסט דאך די הלכה איז נישט אזוי. אלא מאי איז נישט פשט אז דאס איז די כח שכבר אכלה, נאר שכבר אכלה איז גארנישט. נאר פארוואס טאקע מעג די פרוי עסן היינט? איי איר מאן איז דאך א פצוע דכא? נישט וועגן שכבר אכלה נאר וואס ווייל די פצוע דכא געט זי א היתר. זאגט אביי זעסט דאך דו האסט אזא סארט מענטש וואס איז א פצוע דכא, און דורך דעם מעג א צווייטן עסן תרומה. יעצט ביי רבא, רבא הער, איך הער די גאנצע טענה פון דיך אביי, אבער זאגט וואס, איך פארשטיי נישט וואס דו קומסט מיר דא דרש'ן א גאנצע תורה, וואס? התם פקע קניניה, דו ווייסט דארטן ווען די מאן איז געשטארבן, די כהן איז יעצט געשטארבן, זיין אשת איז בעצם זי איז א ישראל, א בת ישראל. זי פארלירט יעצט דעם כח צו עסן תרומה, דו ווייסט פארוואס? ווייל ווייל התם פקע קניניה, ער איז געשטארבן, די קנין וואס איז דא געשען איז אויס, קנין כספא איז מער נישט דא, פאלט זי אראפ, זי קען מער נישט עסן תרומה. מה שאין כן הכא לא פקע קניניה, דא איז נישט פקע קניניה, די מאן לעבט נאך, אלעס איז נארמאל ווייטער. און אויב אזוי זאג איך דיר רבא, דו ווייסט פארוואס מארגן מעג זי עסן נאכדעם וואס זי ווייסט יעצט איר מאן איז א פצוע דכא? ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין ביאה, דו ווייסט פארוואס? ווייל נעכטן האט זי געמעגט, און דאס ציט זיך ווייטער, אבער ס'האט גארנישט צו טון מיט די פצוע דכא וואס ער געט זי דעם כח. אלא מאי ווי זעה איך זאגט רבא, יא עפעס א פאל וואס די פצוע דכא ער איז דער וואס איז גורם, זאלסטו וויסן יא, א צווייטן מעג עסן, עבדים, שפחות, וואס דארטן קען איך זיי נעמען נאכדעם וואס איך בין שוין א פצוע דכא, און נאכאלץ מעגן זיי ווייטער עסן. אויב אזוי זעה איך זייער גוט, זאלסטו וויסן, האב איך דא פארענטפערט שיטת רב אושעיא. אין אנדערע ווערטער לאמיר צוזאמנעמען ווי מ'האט דא געענדיגט. אונז האבן געהאט רב אושעיא, וואס ער זאגט אונז זאלסטו וויסן קוק אהער. די משנה ברענגט אונז א פאל, לאמיר זאגן אנכאפן דעם ערשטן פאל, דער כהן גדול נעמט עפעס א פרוי וואס ער טאר זי נישט נעמען, א אלמנה, איז די הלכה זאלסטו וויסן, א מענטש וואס נעמט א צווייטן וואס ער טאר נישט, מחלוקת ר' מאיר, ר' מאיר זאגט I'm sorry דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה, מה שאין כן ר' אלעזר מיט ר' שמעון זאגן דו מעגסט יא. זאגט מיר רב אושעיא אה, דאס כ'האב ממש א equal picture צו דעם, א צווייטע זאך, א צווייטע מעשה. וואס איז די צווייטע מעשה? פצוע דכא. ער מעג אויך נישט אריינקומען קהל השם. און זאלסטו וויסן, ער נעמט יעצט א כלה, וואס וועט זיין די הלכה, מעג זי דערווייל עסן תרומה צו נישט? לכאו' copy paste, די זעלבע מחלוקת וואס איך האב געהאט אין די משנה, קען איך אריבערנעמען דא. האסט פרובירט צו מחלק זיין דאס איז צוויי פארשידענע מעשות? ניין, ווי אביי מיט רבא האבן שוין מסביר געווען, ס'איז ממש identical מעשות, און ממילא fit עס זייער גוט. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די זעלבע מחלוקת וואס איך געהאט אין די משנה, קען איך אריבערנעמען צו א פצוע דכא וואס גייט דא מקדש זיין א בת ישראל. יעצט למעשה, מען האט פריער עפעס דערמאנט, און לאמיר יעצט נאכאמאל צוגיין צו דעם גופא. האט מען פריער דערמאנט אז בעו מיניה רבי יוחנן מרבי אושעיא, אז מען האט שוין געפרעגט פון רבי אושעיא, ווער האט געפרעגט רבי יוחנן האט געפרעגט פון רבי אושעיא, פצוע דכא כהן שנשא בת גרים מהו שיאכילנה בתרומה. וואס איז בכלל די הלכה דארטן? דער פצוע דכא, ער מעג חתונה האבן מיט א בת גרים? און די שאלה איז אויכעט, איין מינוט, ער איז דאך א כהן, דורך דעם וואס זיי האבן חתונה צוזאמען, מעג זי יעצט גיין עסן תרומה צו מעג זי נישט גיין עסן תרומה? און אויף דעם דערציילט די גמרא אז אישתיק, ולא אמר ליה ולא מידי. רבי אושעיא איז געבליבן שטיל, און האט גארנישט געענטפערט, אזוי האט מען פריער דערמאנט. איז למעשה דערציילט די גמרא ווייטער אז לסוף אתא גברא רבה אחרינא, עפעס א אנדערע גרויסע גדול איז געקומען, ובעא מיניה מילתא אחריתא, און האט געפרעגט עפעס א צווייטע זאך פון רבי אושעיא, ופשט ליה, און רבי אושעיא האט אים געענטפערט. ומני ווער איז געווען דער אדם גדול? ריש לקיש. דאס הייסט ריש לקיש האט געפרעגט עפעס, און רבי אושעיא האט אים געענטפערט. לאמיר קלאר מאכן דעם בילד. רבי אושעיא קומט פרעגן א שאלה צו רבי יוחנן קומט פרעגן א שאלה צו רבי אושעיא, ענטפערט אים גארנישט. ריש לקיש קומט פרעגן, און ער ענטפערט אים. איז אמר ליה רבי יהודה נשיאה לרבי אושעיא, רבי יהודה נשיאה זעהט צו דעם בילד, און ער פארשטייט נישט וואס טוט זיך דא, איין מינוט. רבי יוחנן האט דיך עפעס געפרעגט? ביסט געבליבן שטיל. ריש לקיש האט דיך עפעס געפרעגט און האסט געענטפערט. פרעגט ער אים, אטו רבי יוחנן לאו גברא רבה הוא? כאילו רבי יוחנן איז נישט גענוג גרויס פאר דיך אז דו זאלסט אים ענטפערן? אין אנדערע ווערטער, ער האט פארשטאנען, ריש לקיש פרעגט אים, און ער ענטפערט. רבי יוחנן פרעגט, און רבי אושעיא ענטפערט נישט. איז לכתחילה האב איך אפשר געמיינט, דו ווייסט וואס ווען רבי יוחנן האט געפרעגט האסטו נישט געענטפערט, אפשר ביסט געווען א צווייטע סוגיא, און ער האקט דא אריין עפעס מיט זיינע זאכן, ענטפערסטו נישט. אבער איך זעה דאך אז ריש לקיש קומט דיר פרעגן, און ער פרעגט אויך עפעס אנדערע ענינים וואס דו האלסט נישט אינמיטן, און דו ענטפערסט אזוי מיט א לייכטקייט, מיינט לכאורה וואס? דו judge סט דא ווער איז העכער ווער איז נידריגער דאס פאסט מיר יא צו ענטפערן פאסט מיר נישט צו ענטפערן, פרעגט רבי יהודה הנשיא פון רבי אושעיא וואס טוט זיך דא, מאי האי? אבער אמר ליה זאגט אים ניין, וואס עפעס, גארנישט צו טון מיט דעם, דקבעי מיניה מילתא דלית ליה פרסא. רבי יוחנן האט געפרעגט א זייער גוטע קשיא, איך ווייס נישט וואס די הלכה איז, איך ווייס באמת נישט די פצוע דכא, מעג איך חתונה מיט די גרים, מעג איך נישט חתונה האבן, וואס לגבי מה, לגבי לגבי תרומה, זי האט יעצט חתונה צו א פצוע דכא וואס איז א כהן, מעג זי יעצט עסן תרומה נישט, איך ווייס נישט, די תירוץ איז איך ווייס נישט, פארדעם בין איך געבליבן שטיל, נישט חס ושלום ווייל איך זאג עפעס איינער געווען גרעסער ווי די אנדערע, גארנישט איינגעלייגט מיט דעם. איז למעשה די גמרא וויל זוכן, הגם רבי אושעיא געבליבן שטעקן דערמיט, און האט נישט געהאט קיין קלארע תשובה, וויל די גמרא זאגן ווייסטו וואס, לאמיר עס אליינס אויסארבעטן, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס האט דא רבי יוחנן געפרעגט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, למאן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די שאלה וואס רבי יוחנן האט דא געפרעגט צו רבי אושעיא, לפי וועם בכלל האט ער דא געפרעגט, און לאמיר עס אויסארבעטן, און מ'וועט אויסקומען ווי מ'וועט זעהן, ס'קען נישט זיין רבי יהודה, ס'קען נישט זיין רבי יוסי, ווי די גמרא זאגט אה ס'דא עפעס א דריטע שיטה לפי דעם פאסט די גאנצע שאלה, און לאמיר עס אביסל בעסער אויסארבעטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, למאן. איז כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן רבונו של עולם האט ארויסגענומען די כהנים און זיי געמאכט צו א חשוב'ע חלק פון כלל ישראל אבער אוודאי עפעס מער חשוב ווי יעדע איד. אויף דעם וואס זיי מעגן מאכן עבודה אין בית המקדש, זיי מעגן עסן תרומה, טארן זיך נישט מטמא זיין למתים, טארן נישט חתונה האבן צו יעדעם איינעם, קען נישט חתונה האבן צו א גיורת, קען נישט חתונה האבן צו א חלוצה, כהן גדול קען אפילו נישט חתונה האבן צו א אלמנה, א גיורת טארן זיי אויכעט נישט נעמען, נאר פראבלעם וועגן ממזרים, טארן זיי נישט חתונה האבן מיט זיי אויכעט נישט. די שאלה איז נאר קינדער פון גרים, וואס איז דארטן די הלכה? קען זיין ביי די טאטע מאמע, זיי האבן זיך יעצט מגייר געווען, okay, אזא מענטש האב איך א פראבלעם, איך ווייס נישט וואס דיין history איז וועגן ממזר, זיי קען איך נישט נעמען. אבער די קינדער וואס איך ווייס יעצט ווער די טאטע איז, איך ווייס ווער די מאמע איז, אויב אזוי קען זיין די קינדער נישט קיין שום פראבלעם. אדער זאג איך ניין די איסור ציט זיך ווייטער. און אויף דעם איז דא א מחלוקת וואס די גמרא גייט דא ברענגען דריי פארשידענע שיטות. שיטת רבי יוסי איז, זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן אז איינער איז דא א גר, צו ס'איז די טאטע און די מאמע וואס זענען גרים, צו ס'איז נאר די טאטע וואס איז א גר, צו ס'איז נאר די מאמע וואס איז א גר, ס'גייט מיר נישט אן. די נעקסטע דור, יא, דו מעגסט חתונה האבן מיט א כהן. שיטת רבי אלעזר בן יעקב איז, ניין. קוק הער, מ'דארף אביסל מחלק זיין. אויב ביידע, סיי טאטע מאמע, ביידע זענען גרים, דעמאלטס קענען זיי נישט חתונה האבן צו א כהן. אבער די מינוט וואס נאר איינער פון דעם טאטן מאמע, אדער די טאטע איז א גר, צו נאר די מאמע איז א גר, דעמאלס יא, קען זיי חתונה האבן צו כהנים. און שיטת רבי יהודה איז, זאלסטו וויסן איך בין אסאך מער מחמיר. אז סיי טאטע מאמע זענען גרים, אוודאי קען זיי נישט חתונה האבן צו כהנים. זאלסטו וויסן, אויב נאר די מאמע איז א גיורת, אבער די טאטע איז א איד, יא, קען זי חתונה האבן. אויב אבער די טאטע איז די גר, און די מאמע איז א איד, זאלסטו וויסן, ניין, אין אזא פאל מעגסטו נישט חתונה האבן צו א כהן. ווייל איך קוק עס אן אזוי ווי א חלל. אזוי ווי ווען די טאטע איז א חלל, גייט עס אראפ אויפן קינד און די קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. אזוי אויך די גיורת, די זעלבע זאך דארטן, אויב די טאטע איז דער וואס איז גר, גייט עס אראפ צום קינד און די קינד קען נישט חתונה האבן. אבער אויב פארקערט, די מאמע איז די גיורת און די טאטע איז א איד, יא געזונטהייט, די קינד קען חתונה האבן מיט א כהן ס'נישט קיין שום פראבלעם נישט. so די שאלה שפילט זיך אלעס אפ לגבי א כשר'ע כהן, אלעס איז פיין און וואויל, אלעס איז כשר וישר. אונז האבן דא געהאט א שאלה, וואס איז ווען אזא סארט בת גיורת, די טאטע איז א גר, די מאמע, לאמיר זאגן איז א איד, און יעצט די פרוי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, ווער איז אבער געווען דער כהן? א פצוע דכא. די שאלה איז יעצט מעג זי גיין עסן תרומה צו מעג זי נישט גיין עסן תרומה? און דאס האט מען געפרעגט ר' אושעיא און ר' אושעיא האט געזאגט איין מינוט איך בין נישט זיכער איך ווייס נישט. יעצט נאך איין פרט וואס מען דארף דא אויסשמועסן איז, מיר ווייסן דאך די תורה זאגט אונז לא יבוא פצוע דכא כי שפכה בקהל השם. דער פצוע דכא ער קען נישט חתונה האבן מיט א איד. לא יבוא בקהל השם. איז די ערשטנס דארף איך פארשטיין איין מינוט. ווען דער פצוע דכא איז יעצט א כהן. איז ער א נארמאלע כהן? אדער זאג איך איין מינוט, ער איז דאך אנדערש ער קען נישט חתונה מיט וועם ער וויל. און אויב איז ער אפשר זיין מדריגת כהן ווערט ער אראפגענומען. יעצט דאס איז קלאר דער פצוע דכא, תרומה, יא דו מעגסט עס עסן. זיך מטמא זיין למתים, ניין טארסטו נישט טון. גיי מאכן עבודה אין בית המקדש? אוודאי נישט, ביסט א בעל מום. די שאלה איז אויב אזוי, די אלע פרויען וואס ער קען נישט נעמען א נארמאלע כהן, אפשר ער קען זיי יא נעמען, היות דו זעסט דאך זיין מדריגה לגבי חתונה האבן איז אינגאנצן אנדערש ווי יעדע אנדערע מענטש, אדער זאג איך ניין, סוף כל סוף ער איז א כהן, און ער בלייבט מיט זיין קדושה, אדער זאג איך ניין, זעסט דאך אנדערש איז ביי אים, מיט וועם ער קען חתונה האבן, אויב אזוי מיינט עס זיין קדושה כלפי חתונה האבן איז אראפגעלייגט געווארן, און האט אנדערע דינים ווי א נארמאלע כהן. נאך איין פרט דארף מען דא אויספירן, ווען א מענטש איז א גר, צו וואו באלאנגען זיי? זענען זיי א חלק פון בקהל השם ווען ס'קומט צו חתונה האבן? דאס הייסט, ווי למשל די תורה זאגט אונז פאר ממזרים קען נישט אריינקומען בקהל השם, אדער ווי למשל דא זאגט אונז די תורה, דער פצוע דכא קען נישט אריינקומען בקהל השם. גרים, הייסן זיי בקהל השם לגבי דעם? אדער זאג איך ניין, זיי הייסן נישט בקהל השם. אין אנדערע ווערטער, אויב זענען זיי חלק פון קהל השם, און אוודאי מיינט מען נישט אז זיי זענען נישט קיין כשר'ע אידן, אוודאי זענען כשר'ע אידן, נאר לגבי דעם פרט, אויב ווערן זיי אנגערופן בקהל השם, איז למשל אין אונזערע פאל די פצוע דכא קען זי נישט נעמען. אויב ווערן זיי נישט אנגערופן בקהל השם, קען די פצוע דכא חתונה האבן מיט אזא פרוי. און דאס גייען מיר דא אביסל ארומרעדן און צונעמען און ערשט פארשטיין די גאנצע שאלה וואס מען האט דא געפרעגט צו רבי אושעיא, לאמיר אבער ניט פארשטיין לפי וועם מען האט עס געפרעגט, אונז האבן דא געהאט דריי שיטות, און לאמיר גיין מיט די סדר פון די גמרא, אונז האבן געהאט רבי יהודה, רבי יוסי, שפעטער האט מען געהאט רבי אלעזר בן יעקב, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי וועם מען האט באמת דא געפרעגט די גאנצע שאלה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, למאן, לאמיר אביסל אריינקלערן לפי וועם דא געווען די שאלה. אי לרבי יהודה, אויב די שאלה איז געווען לפי רבי יהודה, איז לכאורה בין בקדושתיה קאי, בין לאו בקדושתיה קאי לא אכלה. די גאנצע שאלה לפי רבי יהודה הייבט זיך נישט אן. סיי צו איך קוק אן דעם פצוע דכא יא, קוק הער, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט א ווי א נארמאלע איד, אויב אזוי דיין קדושת כהן האט מען אראפגעלייגט, צו סיי מ'זאגט מיר ניין ניין ניין, דיין קדושה איז געבליבן די זעלבע, זאלסטו וויסן, די פרוי וואס האט יעצט דא גענומען, וואס איר טאטע איז א גר, זאלסטו וויסן, זי קען זיכער נישט גיין עסן תרומה. און לאמיר דאס אויסשמועסן. אי בקדושתיה קאי, אויב דער פצוע דכא כהן איז געבליבן מיט זיין נארמאלע קדושה אדער standards ווי יעדער נארמאלע אנדערע כהן, איז אוודאי לא אכלה איז די פרוי קען זי נישט גיין עסן תרומה, הגם זי איז יעצט געווארן זיינס א פרוי. פארוואס? דאמר רבי יהודה אליינס האלט דאך אז בת גר זכר כבת חלל זכר, ווי מ'האט אויסגעשמועסט, ווען דער טאטע איז א גר, גייט עס אראפ צום נעקסטן דור אזוי ווי ביי חלל. און אויב אזוי קומט אויס, די פרוי, איר טאטע איז א גר האט זי אויך די זעלבע דינים, זי איז א גיורת אויב אזוי, כלפי דעם חלק אז זי קען נישט חתונה מיט א כהן. יעצט אז איך זאג דער כהן בלייבט אויפן זעלבן מדריגה, דאס הייסט בקדושתיה קאי, אויב אזוי מיינט עס, ווען זיי צוויי האבן יעצט חתונה געהאט, איז דאס געווען באיסור, דער כהן האט זי בכלל נישט געמעגט נעמען. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ער גייט חתונה מיט א פרוי וואס ער טאר זי נישט נעמען, איז דאך נישט דא קיין שאלה נישט, אוי ענק האבן חתונה געהאט, וואס וועגן דעם זאל יעצט זיין א היתר אז זי מעג עסן תרומה? ווער האט ענק געלאזט חתונה האבן? ס'איז דאך געווען א געהעריגע איסור דאס. און אויב איז אוודאי נישט דא קיין הוה אמינא אז זי זאל מעגן עסן תרומה. און נאך מער, אי לאו בקדושתיה קאי, לאמיר שוין זאגן ווייסט וואס מ'האט גענומען דעם כהן, און מ'האט אים טאקע אראפגעלייגט א מדריגה, זאלסטו וויסן יא, הגם א נארמאלע כהן וואלט נישט געמעגט חתונה האבן מיט אזא סארט גיורת, דו מעגסט איר אבער יא, ווייל היות דו זעסט דאך דו ביסט נישט די דין ווי א נארמאלע כהן. פיין, אבער נאך אלץ לא אכלה, נאך אלץ קען די פרוי נישט גיין עסן. פארוואס? דהא אמרינן קהל גרים איקרי קהל, ווייל ער האלט דאך, די מינוט וואס איך האב דא איינער וואס איז א גר, ווערט ער אנגערופן געהעריג קהל, און אויב ווערט ער אנגערופן קהל מיינט עס אז זי מעג בכלל נישט חתונה מיט דעם פצוע דכא, און אויב אזוי קען זיין טאקע ער האט נישט קיין פראבלעם זי צו נעמען, כאילו מצד כהן, אבער מצד פצוע דכא איז דאס א פראבלעם, ווייל די פצוע דכא טאר נישט אריינקומען בקהל השם, including גרים וואס ווערן אנגערופן בקהל השם. און ממילא לפי רבי יהודה איז בכלל נישט דא קיין שאלה נישט, אוודאי ער מעג זי נישט געבן קיין תרומה מעשר, תרומה, יא אין קאן חתונה געהאט שכוח, אבער עס איז געווען באיסור, און פאר דעם נישט דא קיין שום שאלה נישט, אוודאי און אוודאי טאר זי נישט גיין עסן תרומה. לאמיר מיט גיין לפי די נעקסטע שיטה, ואי לרבי יוסי, אויב ווילסטו גיין לפי רבי יוסי, וואס ער האט דאך געטענה'ט קוק אהער, אין יעדן פאל ס'גייט מיר נישט אן צו די טאטע און מאמע זענען גרים, נאר איינער איז א גר, ס'מאכט נישט אויס, דער קינד מעג חתונה האבן צו א כהן. זאגט ער קוק אהער, לפי רבי יוסי, בין בקדושת הכהן, בין לאו בקדושת הכהן, אכלה, די פרוי מעג זיכער עסן תרומה. פארוואס? שמועסט אויס. בקדושת הכהן, אויב זאגסטו מיר אז זי איז געבליבן, sorry, אז דער כהן איז געבליבן מיט זיין קדושה, אין אנדערע ווערטער, יא, ער מוז פונקט אזוי אכטונג געבן מיט וועם ער האט חתונה ווי א נארמאלער כהן, אבער אז ער האלט דאך אז מיט א גיורת, די קינדער מעגן שוין חתונה האבן, און אויב איז ער אכלה, איז אוודאי מעג זי יעצט עסן תרומה, דאמר ער האט דאך געהאלטן, אף גר שנשא גיורת בתו כשרה לכהונה, ער האט דאך געהאלטן, אפילו ווען ביידע זענען גרים, איז די קינדער מעגן חתונה מיט כהנים. איז אויב אזוי, דער כהן פצוע דכא האט יעצט חתונה געהאט מיט א קינד פון גרים, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם לפי רבי יוסי. נו, האבן זיי דאך חתונה געהאט כדת משה וישראל, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. איי אפשר די פראבלעם פון פצוע דכא? דאס גייט די גמרא יעצט אויסשמועסן. און די גמרא כאילו דרייט עס אויס כאילו דאס איז די צווייטע צד, אבער די אמת איז די צד דארף אויך צוקומען דערצו. ווייל אי לאו בקדושת הכהן, אויב וועסטו מיר זאגן ווייסט וואס מ'האט אים אראפגעלייגט, זיינע הלכות זענען שוואכער, ער איז נישט ווי א נארמאלע כהן, אבער נאך אלץ אוכל אוודאי זי מעג עסן, דאמר ווייל ער האט דאך געהאלטן, קהל גרים לא איקרי קהל. ווייל רבי יוסי'ס שיטה איז געווען אז דער קהל גרים ווערט נישט אנגערופן קהל, און היות דער פצוע דכא מיט קהל קען ער נישט חתונה האבן, אבער מיט נישט קהל מעג ער דאך יא חתונה האבן, און רבי יוסי האלט דאך א גיורת די קינדער מעגן חתונה האבן צו א כהן, אויב אזוי קוק אהער, לגבי דעם standpoint צו די כהן מעג יא חתונה האבן מיט א גיורת צו נישט, either way צו האלטסט יא די קדושה נישט געהאלטן די קדושה, ער האלט דאך יא מען מעג חתונה האבן מיט די קינדער פון גיורים. אויב אזוי איז דאס נישט קיין פראבלעם, קינדער פון גרים מעגן חתונה האבן צו א כהן. איי האסט א פראבלעם מיט פצוע דכא? ער מעג דאך נישט קומען בקהל השם, נו זיי ווערן דאך נישט אנגערופן בקהל השם. אויב אזוי ווען זיי האבן חתונה צוזאמען איז דאס ממש א גוטע match, הערליך, ענק מעגן חתונה האבן, און אויב מעגן ענק חתונה האבן, איז אוודאי מעגן זיי עסן תרומה. איז ווייטער, לפי רבי יהודה די ערשטע שיטה, נישט דא קיין שאלה נישט, זי מעג אוודאי נישט עסן תרומה. לפי רבי יוסי, אוודאי מעגסטו יא. so וואס פרעגסט מיר דא א שאלה צו רבי אושעיא? רבי אושעיא איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער. וואס ביסט נישט זיכער? איך ווייס זייער קלאר לפי רבי יהודה, איך ווייס זייער קלאר לפי רבי יוסי. אלא זאגט די גמרא אליבא דהאי תנא, באמת איז ס'דא א דריטע שיטה, און לפי אים דא געווען די ספק, דתנן. רבי אליעזר בן יעקב אומר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט אונז, אשה בת גרים לא תנשא לכהונה, עד שתהא אמה מישראל. און אמה מישראל מיינט נישט צו זאגן דווקא אז די מאמע מוז זיין, דאס הייסט ווילאנג איינער פון די parents איז א כשר'ע איד זאלסטו וויסן יא, דעמאלס מעג די מיידל חתונה האבן מיט א כהן. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער ווייס איך, מטעם כהונה האב איך נישט קיין פראבלעם דא. אין הכי נמי, דא רעדט מען פון א קינד פון גרים, אבער רבי אלעזר בן יעקב האט דאך געהאלטן יא, קינד פון גרים נישט קיין שום פראבלעם נישט, ווילאנג איינער פון די טאטע מאמע זענען אידיש זענען געווען אידן. און אויב אזוי די שאלה איז יעצט, okay, מטעם כהונה מעגן זיי חתונה האבן, אבער מטעם איין מינוט, איז זי יא קהל השם, איז זי נישט קהל השם, מעג די פצוע דכא חתונה האבן מיט זיי צו נישט? און דא פרעגט זיך יעצט די שאלה והכי קמיבעיא ליה, און דא הייבט זיך יעצט אן די שאלה, כשרות מיתותבא בה, היות דאס איז שוין א קינד פון גרים, קומט דאך אויס דאס איז שוין די נעקסטע מדריגה, אויב אזוי זאלסטו וויסן די כשרות האט זיך אנגערופן דא, אין אנדערע ווערטער יא, זי ווערט יעצט כשר פאר א כהן, די גר אליינס ניין, דאס איז אסור פאר א כהן, אבער היות דאס איז שוין נעקסטע דור, באקומען זיי א שטיקל כשרות ווערן זיי אביסל אויפגעהויבן, און די קינדער מעגן יא שוין חתונה האבן צו כהנים. אבער קהל דאס ווערסטו נישט אנגערופן. און אויב אזוי מטעם קהל זאגט אה דו הייסט נישט קהל קען קומען די פצוע דכא דיך נעמען. און אויב אזוי אז די פצוע דכא מעג זי נעמען קומט אויס לגבי כהן איז נישט קיין פראבלעם, לגבי פצוע דכא איז דאס אויך נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי ואכלה מעג זי עסן תרומה. או דילמא, אדער זאג איך ניין, קדושה מיתותבא בה, חוץ דעם וואס זי איז טאקע מותר זי מעג עסן, זי מעג חתונה האבן צו א כהן, קען איך אפשר זאגן, איר קדושה איז געווארן גרעסער. יא דער טאטע האט אפשר א פראבלעם יא קהל נישט קהל אבער די קינד דאס איז שוין אוודאי א חלק פון קהל, און אויב איז אלס פצוע דכא מעג ער זי נישט נעמען, אלס כהן וואלט שוין געווען קיין פראבלעם, אבער אלס פצוע דכא האסטו א פראבלעם, ווייל קדושה מיתותבא בה, ולא אכלה, און אויב אזוי ווען זיי זענען זיך משדך צוזאמען האט מען נישט געטארט טון אזא סארט זאך. און דאס איז געווען די שאלה וואס רבי אושעיא זאגט, לפי די שיטה, איך האב נישט קיין קלארע תשובה, איך ווייס נישט ווערט דאס קינד אנגערופן בקהל השם צו נישט בקהל השם, אויב ווערט עס אנגערופן בקהל השם איז די פצוע דכא קען זי נישט נעמען, נישט ווייל ס'איז א קינד פון גרים ווייל אלס דעם קען מען זיך אן עצה געבן, ווייל רבי אליעזר בן יעקב האלט ווילאנג איינער געווען א איד איז דאס okay. נאר די שאלה איז ווי היות ער איז דאך א פצוע דכא טראגט ער מיט זיך נאך א חסרון, און די חסרון דארף מען דא מסדר זיין. יעצט ווען די פצוע דכא נעמט אזא פרוי, דארף איך קלערן האט ער געמעגט נעמען די פרוי צו נישט, אלס כהן זייט יא וואלט ער געמעגט, אבער אלס קהל האב איך דא א שאלה, ווי אזוי רוף איך אן אזא קינד, ווערט אזא קינד אנגערופן קהל צו נישט? און דא הייבט זיך אן זאגט די גמרא זאלסט וויסן באמת קען איך דיר ברענגען א ברייתא דערפאר. תא שמע, ווייל כי אתא רב אחא בר חיננא מדרומא, אתא ואייתי מתניתא בידיה האט ער געברענגט א ברייתא און ער האט געזאגט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, מנין לפצוע דכא כהן, ווי ווייס איך, אונזערע פאל ממש, די פצוע דכא וואס איז א כהן, שנשא בת גרים, האט חתונה געהאט צו בת גרים, שמאכילה בתרומה, אז יא, זי מעג עסן תרומה, זאגט ער ווייסטו וואס מ'לערנט זיך גאר ארויס פון א פסוק אזוי זאגט די ברייתא, שנאמר, וכהן כי יקנה נפש קנין כספו הוא יאכל בו. און לכאורה דאס ווארט נפש דא איז איבעריג, און וויבאלד די תורה לייגט אונז צו א עקסטערע ווארט נפש, קען מען דאס מרבה זיין זאלסטו וויסן אז בת גרים, דאס הייסט די טאכטער, זי מעג חתונה האבן צו א פצוע דכא, אלס כהן ווייסט מען דאך ס'נישט קיין פראבלעם, און זי מעג עסן תרומה, פארוואס? ווייל זי ווערט נישט אנגערופן קהל, און אויב ווערט זי נישט אנגערופן קהל, האט דער פצוע דכא נישט קיין שום פראבלעם צו חתונה האבן מיט זי. יעצט למען, לאמיר דא א מינוט פארשטיין ווי וועמען רעדט די ברייתא. לאמיר אויסשמועסן, אי לרבי יהודה, האמר בין בקדושת הכהן בין לאו בקדושת הכהן לא אכלה. לפי רבי יהודה אוודאי קען עס נישט זיין קיין שאלה נישט, ווייל רבי יהודה האלט דאך ס'נישט דא אזא מושג, ס'נישט דא אזא מציאות בכלל, אז זי זאל קענען עסן תרומה, ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט. סאו ס'קען נישט זיין אז די ברייתא זאגט מיר ס'איז okay, און דאס גייט לפי רבי יהודה. ואי לרבי יוסי, און רבי יוסי האט דאך מתיר געווען, שטימט עס זייער גוט מיט די ברייתא, אבער למה לי קרא, רבי יוסי האט עס אויסגעארבעט אן א פסוק. האמר בין בקדושת הכהן, בין לאו בקדושת הכהן, אכלה מעג זי עסן. אלא לאו לרבי אליעזר בן יעקב. נאר וואס, די ברייתא קומט צו מגלה זיין וואס שיטת רבי אליעזר בן יעקב איז. אין הכי נמי רבי אליעזר בן יעקב האט געהאלטן, אלס כהן חלק איז נישט קיין שום פראבלעם זי צו נעמען. פארוואס נישט קיין שום פראבלעם זי צו נעמען? וויבאלד איינער פון די טאטע מאמע זענען אידן איז דאס פיין. אבער ער איז דאך א פצוע דכא מיט זיך, און די פצוע דכא האב איך יעצט א שאלה, מעג ער נעמען אזא סארט פרוי, ווערט זי אנגערופן קהל צו נישט, ווייל ער האט א פראבלעם צו נעמען איינער וואס ווערט אנגערופן קהל. און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן ושמע מינה, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא יא ס'איז okay זי מעג עסן תרומה. אין אנדערע ווערטער די שידוך דא איז הונדערט פראצענט okay, פארוואס ווייל זי ווערט נישט אנגערופן קהל, ווייל דווקא כשרות איז תוספת בה, דווקא כשרות ווערט צוגעלייגט צו זי, איר טאטע מאמע וואלט נישט געקענט חתונה האבן צו א כהן אבער זי מעג שוין יא, אבער זאלסטו וויסן קהל ווערט זי נישט אנגערופן, און אויב אזוי ואכלה מעג זי טאקע עסן שמע מינה, פארשטיי איך יעצט וואס איז שיטת רבי אליעזר בן יעקב. ער האלט זאלסטו וויסן די מינוט וואס איין טאטע מאמע זיי זענען געווען א איד, קען דאס קינד יעצט טאקע חתונה האבן צו א כהן. ס'איז א נארמאלע כהן וואס זי קענט נעמען, ער איז דאך א פצוע דכא, דארף ער קוקן איין מינוט ווערט זי אנגערופן קהל צו נישט, תירוץ איז ניין זי ווערט נישט אנגערופן קהל, די פאקט וויבאלד זי ווערט נישט אנגערופן קהל מיינט אה קען ער זי יעצט גיין נעמען, און פאר דעם פארשטיי איך עס זייער גוט, די גאנצע שאלה איז געווען באמת נאר לפי רבי אליעזר בן יעקב, ער האט נישט געוואוסט וואס ער האלט לגבי דעם קהל חלק, און דאס זעה איך קלאר פון די ברייתא, ער האט געהאלטן זי הייסט נישט א חלק פון קהל, פאר דעם קען נעמען די פצוע דכא, קען זי חתונה האבן מיט זי, און נאכן חתונה אוודאי זי מעגן עסן תרומה.